amang pada nami Gabi mang gabi. ala marmula dona uli marmula dona denggan ala nai dinaung sarmatua ada mangon jalan aing marataran dawidang bam maju amang godang mula mulai Gabi mang gabi. asa siajur mula-mula siajur mula topa ungai beda mang godang mula-mula los beda mang ma godang soba Gabi gabi. maulate pada nami Gabi gabi. ala neng marataran na bidang ma damangon asa ang giat liat gabe liat horas laos bedamang ma godang liat dinalaho mga liat terdamangon asa liat gabe liat parhorasan dinalaho marataran na bidang bedamang ma musi nanaho bartusi tor siya dapat yang torbuak kamu ahon lihat saja jam tuluhan lihat saja tuluhan